Si, si, e Shell Street lo bay yuda esey uno sigur. Di dos, bo tin e parti di DMO SKO cu tambe parti di e parkeo cu nan ta bay gana SNVG, nan ta inkele den nan propio marketing pa atrae hende bini otro banda. Pero tin algo hopi mas importante cu lo bay pasa tambe, Ku den e kaso aki despues ki te pasa ku Stadion Ref e diskushonnan ei yen di emocion nos tin bai pasobra bo ke bai usa areanan pa bo por bini ku mas hende bin biba den sentro di siudat. Ora e hende bin biba den sentro di siudat ta nifiká e ora ei ku e hende ta bai Kumpra den sentro di siudatnan tambe. Esei ta e intenshon global ku nos tin, pero nos ta pianda e ora di un par di aña verder, nos ta pianda di otro aña, di aki dos aña, ta pianda di kuater, sinku aña fecha aki. E kayanan aki, ke meni meni a bisa bo, no ta un kaya sino tres kaya, el a sali un total di, huntu ku e brug aki tambe, el a sali un total di 4 miyon. Tin mas plan? Hopi mas plan, hopi mas plan. Wak, infrastruktura ta hopi importante pa bo ekonomia. Anto nos ta bayendo den e parti aki, kaminda ku nos tin bastante sèn aña aki riba presupuesto pa infrastruktura. Ke meni lo bo mira ègt nos ta plama kaya, nos ta bisa, manera mucha yòn ta bisa, nos ta plama kaya riba e lugá aki, pero na bienestar di e pueblo.